Лазеру! Lepo smo se proveli, a? Slušaj, vojnički, kavadarci naši, ama Belgrad vaš, Imamo Skladarlju, imamo onu Knjaz Mihajlovu, ima sve ima, a? Strašno. A jesi malo umoran sada? Da. Jel želiš odmah si... Odmah ako može da si legnem, da odmoram Ne, malce. to nije pravo, zato i pitam, nego... Jel želiš da spavaš sa bebom ili želiš ovde sam? Ovde, sam, tukaj jas. Da. Tamo su ti stvari, možeš to da središ sam. Nema gajne. Vidimo se ujutru, vojnički moji. Hvala ti mnogo, braće, hvala ti. Blaže to. Da. Tako smo te zvali tamo, blaže to. Ajde. Laku noć. Laku noć, Sa bebom. Mi se bude cela večerta, sa bebom da spijam. Da te navram u vojničke. Sa bebom. Izvinite, nisam vas videla. Ćao, ja sam beba. Ćao, ja sam vol. I Torko. Aj, može, drugата pata. Drugom dali dobro jutro. Освежете се и uživajte и вие со Синета. Blaže, kako me se rodi negde nastrana. Lele, mori majko, što je ovo? Lele, koliko su očelave, čelođa parking plac, gledaju. Čekaj, ja se javim na vijet doktor da vidim. Lele, mori majko. Alo? Doktore? Kaži Blaži što treba. Ništa vidi se bajam, ali na maka ima, more. Što makate? Слушай, Иван, коста много ми пажи в последно време. Не знам шо е работа си. Много е. Чел, знаеш кога ми е? Некоя чара да ми кажеш нещо, как да зачувам. Ча зачуваш, Блаже, у кутия за чейли. Ти ибам газ, майче. За чейли. Как можеш ти за чейли?